Papi, Merry Christmas. Ah, ya me acordé, ¿cómo se hace? ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! Merry Christmas. Merry Christmas. ¿Podrías volver a lo tuyo? Provecho. Voy a grabar como las quinceañeras. Dibriana, Merry Christmas. Merry Christmas. Buen apetito. Buen apetito, siempre. Buen apetito. Buen apetito. Provecho. A mi nombre. Y ahí soy yo. Feliz Navidad. Coco. Pero dejen sin dulce porque no está tan rico con dulce. Es correcto. No, esos ya déjalos así, así. ¿Por qué? Brenda, Sigue ¿y cómo las tratando. coloco si se van a caer? ¿Cómo las Sí, tú pégaselas. Se va a secar eso. Mejor Sí, dale capaz. negro para que yo le vaya poniendo las que ya. ¡Au! coloco? ¿Cómo? Pásame el negro, bro. ¿Tú vas? ¿Tu amor? La bota. Toda la blusa. Ya, es todo. Sí. Ok. Ay, papi, bueno, te dije. Ándale, ¿cuál quieres que decore, papi? Bueno, ya. El Le ángel. decoré una. Ahora sí. Al angelito. No es cierto, esperar. ¿No es al revés? Ah, no, es así. Espera hasta mañana. ¿Eh? Hasta mañana. ¿Quién quiere? Esta mañana. ¿La mañana qué? Buenos días. A mimir, ¿Eh? abrir los regalos. Mira. Todavía no, ¿verdad, Briana? De las 11. ¿Cuándo, Brianita? ¿Cuándo se van a abrir? Mañana. Ok. Agarros. ¡Ay, hasta arriba! Sale al baño. Navidad. ¿La pelota del baño? Come on, baby. No, se comió mi galleta. Hola, mordidota. Pues está gordote. Está gordote. La cara. Le quiero comer. Ah, pues cómete. Mira, primero abre el mío. Con babas.
Con babas de Santa. ¿Y qué tiene? ¿Y qué tiene, verdad? Bueno. A la limpia. ¡Épale! Oye, ¿y cuál es el regalo que te trajo Santa? Tienes que leer. Híjole, ¿cuál será? Este es, a ver, enséñame. Este es tu tío Brian. Gracias, Brianita. Está bonita. ¿Te gustó, mi amor? Sí. Eso está enorme. Es un mega perfume. Un mega perfume. Falta un pedacito, pero lo tengo en otra caja porque ya no ocupo. Es Tú una, abre este. es una Barbie gigante. Una Barbie gigante. No, mejor. ¿Qué crees que sea? ¿Qué crees que sea, Brianna? A ver, adivínale. Ábrelo. Adivínale. Brianna, ¿qué crees que sea? Adivínale, Brianna. Parece mañana. ¿Qué es? De una vez. Ábrelo. Rómpelo. Brianna, ¿qué crees que sea? Una batería Ay, ¿qué más? y un peluche. Ay, pero no se podía todo, hija. Pero le ayudamos un poquito a Santa. Mira, ábrelo. ¡Oh! ¡Órale! ¡Híjole! ¡Árale! Ya no te vas a callar nunca. Así es que cuídala mucho, mi amor. Me voy a cerrar aquí en esta caja. Para una crema de champiñón, le puse mantequilla, tantito aceite de oliva y este condimento que hice yo. Lleva hierbas finas y sal. Le vamos a poner aquí una, dos de fécula de maíz. Por aquí. Aquí ya se diluyó la fécula de maíz. Aquí molí leche con los champiñones. Así lo dejamos hasta que se vaya a espesar. Ponerle unos poquitos que quedaron ahí. ¡Ay, Bonita. Déjaselo ahí en sala. Mira aquí. Mira. Mira. ¿Qué es? Ay, qué rico, qué rico. Ándale, échaselo. Ya lo olió. la madre. ¡Ay, qué rico! Ay, feliz Navidad. Feliz Navidad. ¿Cómo va? Mira, mamacita. Esta también. Qué rico, qué rico. ¿Qué? Ya está todo ahí. Fíjate cómo le hace Ana para que ahorita le haces tú. ¡Rápido, lo más rápido que puedas! Lo más rápido que ya se va para la música. ¡Ya, ábrele! ¡Rápido, anda! ¡Ay! ¡Ya! Póntelo, Diana, póntelo. Mamá, Póntelo, no, mira de no aquí. puedo. Ándale. ¡Ay, corre, Brianna, corre! ¡Rápido, Brianna! No, tú no le ayudas. ¡Rápido, Brianna! ¡Rápido! ¡Ay, corre!
Por eso digo que parado. No le ayudes. No le ayudes. No le ayudes. ¡Ah! ¡Corre, corre! ¡Póntelo rápido! ¡Ay, corre! ¡Ya! ¡Corre! Córtale la tripa. No, ya. Venga. ¡Rápido, Ana! ¡Rápido, Ana! ¡Ya vas llegando! ¡Corre, Brianna! Así déjatela. ¡Ay! Espérate, dale. ¡Pícale ahí! Se detuvo, le regresé poquito. ¡Corre, corre! ¡Ay, corre! Voltealo. Así para ahorita te toca. Es que no puedo. ¡Ah! ¡Corre! Mejor que Brianna se ponga los mejores. ¡Corre, corre! Verde. ¡Corre! ¡Ay! ¡Corre más! ¡Corre más! ¡Corre más! ¡Corre, Brianna! ¡Corre! Póntelo. No. Pues para que se los ponga de una vez. Mira, me está Tiene haciendo que dejar el medio. ¡Corre, Brianna! ¡Corre, Brianna! ¡Corre! ¡Corre, Brianna! ¡Tírale, niña! ¡Ana! ¡Tú le ayudes! Tiene que saber. Ya. Ya lo imaginé. ¡Corre rápido! ¡Corre! ¡Corre! ¡El Yamil! ¡El Yamil! ¡Corre! ¡Oye, sí es cierto! ¡Tú ni has jugado! ¡Ni a jugar! ¡Mira lo que ganaste! ¡Ay! ¡Ay! ¡Dale, te duerme! Ah, ya pasé. Juega. ¡Ay, corre! No lo agarre. ¡Corre! ¡Ay, ya va llegando! ¡Ana, no, Ana! ¡Corre, ya va llegando! Sí, papá. Sí, aquí tienen la colita. ¡Ay, ya llegó! Una taza, una tetera. ¿Cómo le hicieron toda esta ¡Rápido! ¡Ándale, que puedo! ¡Ya va llegando, Péjamo! ¡Ay, ya va llegando! ¡Quítate! ¡Córrele! ¡Ya va llegando! ¡Ay, ¡Hijos! ¡Una de 50! ¡Miren! ¡Ay, ya no! ¡Ay, quítate! ¡Ay, no hagas eso! ¡Ay! ¡Ándale, ¡ándale! ¡Ah! ¡Ándale!
Ya, sigue Brian. Sigue, Brian. Ponte los guantes. No, pues, primero ustedes para que Raya vea. No, primero Brian. Pero ya. Y luego tu papá y luego yo. Ándale, nomás lo van a brincar y ya. Dale, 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 dale. ¡Ándale! ¿Por otro lado? ¡Rápido! Ya perdiste. Sigue, papá. Para acá, sigue, papá. rápido. Dale los guantes. Yo lo sigo yo otra vez. No, yo. Y a la otra ahora sí. Sí, que siga papá. ¡Ándale, pa! Es al otro lado, no, para acá. ¡Ándale, pa! Al otro lado, no. No, hombre, te la bañes tan así, no. ¡Ya, corre, Brian! ¡Rápido, no pierdas tiempo! ¡Ay, no! ¿Una canción? ¡Corre! Yo te enseño a bailar. ¡Corre! ¡Ah! Vas a cortarle, ¿no? ¡Ándale, ándale, mira! ¡Así, así, así! ¡Dale vuelta! ¡Ay, sí, mamá! ¡Dale más, dale más! ¡Au! ¡Hot dog! ¡Ay, te encontré la punta! ¡No puede ser! ¡Corre! ¡Lúbina! ¡Nadie debe ayudar a nadie! ¡Oh, vaya! ¡Rápido, Brian! ¡Corre! ¡Corre, Brian! ¡Corre! No puedo agarrarlo. ¡Ay, corre! ¡Rápido! ¡Ay! ¡Qué su mano! ¡Ay, Dios mío! ¡Ándale, pa! ¡Corre, corre! ¡Busca la punta, amor! ¡Ahí vas, ahí vas, ahí vas! ¡Ahí vas! ¡Vas llegando pegada! ¡Ay! ¡Ándale, pa! ¡Ándale! ¡Ah! ¡No, eso! ¡Sigue, Briana! Ah, espérate, dale una pieza. ¡Ay, ¡Busca la punta! ¡Busca la punta! Me estoy bien traposa, ma. ¡Ay! ¿Por qué me haces eso, compadre? ¡Ay! ¡Ándale, va! Esa es la canción de Luis y Bingo. ¡Au! ¡Ay! ¡No puede ser! ¡Desenrédala nada más! ¡Ay! ¡Ay! Ya es mío. Ya está. ¡A ver! ¿Quién se ganó? ¡Se lo ganó Brian! ¡Ay! ¡A ver, Brian! Espérate, lo estoy devolviendo con los ¡A ver! Con los guantes. ¡Ah, sí! A ver, enséñalo. Enséñalo, Brian. Así con los guantes.
Ana, era tuyo, nada. Es que ni siquiera así. Pero te esperas a No, nada. hombre, Ana. Pero tienes tú allá. Ana la hacías así. ¿Para qué? ¿Para qué le tiras? Y no iba a jugar, vayan, Vámonos, Horacio. Quiero quemar. Pero la lumbre nomás. Después de esto, ¿qué, mi amor? Y la piñatita. Órale. ¿Y Ana? Fue por mi mamá. Los chiquititos. Cuidado con tu mano, no te sientes tanto. ¿Qué estás comiendo, mi amor? Momencitos. Ay, no, mira, No sé, ¿qué estás diciendo? ¿Ah? ¿Tienen frío? No, yo solita. ¿Por qué no?